Tamassi tikilluaquttorutsi unnuk manna immiussinermi Ultima piffissami tulliuttumi halv time, minutsit 45 missaat ingerlaneranni immiussinertaa ingerlatissavarput, ullumikkut tallimanngorneq, maajip 12. Piffissami tulliuttumi iserfigisassarput Ultima assigiinngitsorpassuarnik nassataqarluni aallarteruttortoq. Illit aamma periarfissaqarfigisinnaasat piffissami tulliuttumi isummersorluarlutit ilannguffigisinnaavat. Unnuk manna eqqartorumaakkagut assigiinngitsuummata tulleriissaarnerit imatukannit inissisimapput. Piffissami siullermi debitkorti pillugu eqqartuilaartussaassaagut, taanna nunatsinni qanoq atorsinnaatiginermi iserfigilaarumaarparput. Ultima Vouchers juunimi piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik amerliartortussat iserfigissavagut, taava inooriaaseq aningaasartuutitaqanngitsoq ilumut piviunersoq aamma eqqartulaarumaarparput. Nammineerlutillu Ultima Tokeninik piffissami tulliuttumi sanaartorsinnaanerit iserfigiumaarparput. Immiussinerit naalernerani Facebookimi grupperput, Telegrammi imarisaat assigiinngitsut iserfigilaarumaarpagut aamma. Taava naggataani immiussineq unitsinnilaarlugu apeqqutit akissutaallu takkukkumaarsinnaasut oqaatigiumasat allarpassuillu immiussinerup unitsinnerani iserfigikuttorumaarpagut. Siullermilli aallartippallaartinnata una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinerummat erseqqissaatigineqassaaq. Ilinnut uanninngaanniit ilikkakkat ingerlateqqinneruvoq. Taamaattumik paasissutissat pissarsiatit nammineerlunga piffissami kingullermi ukiut sisamanngulersuni taamatut ingerlatseriaatsini assigiinngitsuni ingerlataqarsimaninni ilikkarsimasannik ingerlatitseqqineruvoq. Taamaattumik erseqqissaatigissavara aningaasaqarnikkut siammarsaanermi allatigulluunniit allagartaqannginnami. Taamaallaalli ilisimasakka aallaavigalugit ilissinnut ingerlatitseqqissagama. Illillu nammineerlutit piffissami tulliuttumi misissuilluarlutit una peqataaffigerusunnerlugu aalajangertussaavat. Naatsumillu oqaatigisinnaasarput tassaavoq piffissami tulliuttumi ajornaquteqanngitsumik blockchainip silarsuanut ikariartuaarnitsinni piareersarlutit aallartereersinnaagavit. Suliffeqarfik eqqartorneqartoq Ultima 2016-iminngaanniit pilersinneqarnermini maannakkut ukiut arfineq-aappassaat taamatut ingerlatsinermi assigiinngitsorpassuarnik suliaqarluni aallarteqqeruttorpoq. Suut tamarmik aallarteqqaarpiarfianitut maannakkut inissisimalerput nutaamut blockchainimut ikaarsaarnitta kingunerani. Blockchainip iluani suleriaatsip assigiinngitsut suliffeqarfiup aqqanillit maannakkumut naammassereernikuuai. Nunarsuatsinnilu allaffeqarfiit sisamat pigineqareerput. Taakkunanilu uagutsinni inuit sullissisussaalluni piareersimasut maannakkut 1000 sinneqalerput. Sulilu amerliartorput. Nunarsuarpullu tamakkerlugu 2,5 millioner sinnerlugit amerlassuseqalerpugut. Kalaallit Nunatsinnilu Ultimap silarsuanut pulareersut 100 sinneqalerput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi suli amerliartornissamut periarfissaqarluarpoq. Suliffeqarfik piffissami tulliuttumi piffissallu piareersut ingerlareernerani ukiut arfineq-marluk taakku ingerlaneranni suliffeqarfiup anersaava tassaavoq illit uangalu tamatta uani peqataasut aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik inissisimassatsinnut sakkussatsinnut aallerfissaqarput. Suliffeqarfiup anguniagaa itinerusumik taassagutsigu tassaaginnarpoq tamatta pitsaanerusumik aningaasaqarnikkut inissisimanissarput sakkussagullu assigiinngitsorpassuit suliffeqarfiup uagutsinnut tunniuppai. Taamaalilluni suliffeqarfiup pilersitsisua aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasoq blockchainip silarsuani annertoorujussuarmik ilisimasaqartoq kryptop silarsuani inuit nuimanerpaat qulit akornanniittoq siuttoraarput. Ullut tamarluinnaasa assigiinngitsorpassuit aqqutigalugit nammineq oqaatsinik aallaavigalugit saqqummiisarnerillu assigiinngitsut aallaavigalugit siammarterisuuvoq. Suliffeqarfiup piffissami kingullermi annertuumik ineriartortitsereerluni maannakkut aallarteqqittutut ingerlaqqilernermini assigiinngitsorpassuit naammassineqareersut piffissarlu tulliuttoq aallartikkumaartussat aallarteruttorpai. Taamaalillunilu illit taassuma silarsuup iserfiginissaanut sakkussatit assigiinngitsorpassuit piareersimareerput. Sakkussat ilagigamikku debitkortimik atuisinnaanermut periarfissaq. Ultima Businesseqarpoq. Pisiniarfittut isikkulik blockchainimut inissisimaannartoq. Aningaasanik katersuiniarsinnaanermut iserfissaasinnaasoq piffissarlu tulliuttoq angalasinnaanermut periarfissat assigiinngitsorpassuit aamma takkuttussaapput. Voucherinik atuineq aamma Freezing Games ukiup ingerlanerani aallartikkumaarpoq. Pingaartumillu copy trading ukiup ingerlanerani aamma aallartittussaavoq. Piffissarlu tulliuttoq aallartittussat ilagiinnarpaat paarlaasseqatigiittarfik tuluttut taasartagarput exchange. Taamaattumik suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi aallartereersimasai maannakkut iserfigeriarutsigit tassaapput siullertut debitkortimik atuisinnaanissamut periarfissaqarneq. Debit kortiminngaanniit aamma voucherinut atuisinnaanissamut periarfissaq maannakkut naqqani aallarteqqittutut aallarteruttortoq sipaarfigisinnaasat itinerusumik aamma iserfigilaarumaarparput. Qaammaterpassuujunnaarput qaangiuppata. Angalasinnaanissamut periarfissat illit angalaleruit siunissami 90% tikillugu sipaarfigisinnaasat aamma peqataaffigisinnaallugu maannakkut paasivat. Taamaattumillu suli suliffeqarfiup assigiinngitsorpassuit pilersaarutit ingerlateriigai. Soorlu paarlaasseqatigiissinnaanissamut periarfissaq exchange-imik taaneqartartoq. Piffissami tulliuttumi maannakkut piareersimareerluni misilittarneqareerluni aallartinnissaminut toqqammavissaasa assigiinngitsut tamarmik inissereersut ullut tulliuttut aallartikkumaartussat naatsorsuutigissavarput. Taamaattumik assigiinngitsorpassuarnik suli pilersaaruteqareersoq, maannakkut pilersinneqareersut ullullu tulliuttut, qaammatit tulliuttut aallartikkumaartussat tamaasa iserfiginngikkaluarlugit. Itinerusumik iserfigilaariartigu debit kortimik periarfissaqartitsisoqarnera. Debit kortimik periarfissaqartitsisoqarnerani Ultima debit kortia ima torrallataatigivoq. Nunatsinni atorsinnaavaa aappi Mastercardi suleqatigineqarmat nunatsinni atorsinnaalluartoq. Ukulu aningaasat atorneqarsinnaapput: dollari, euro, pundi, yeni, yuanilu. Taakkua assigiinngitsut tamaasa illit nammineerlutit kontoqarfigilersinnaavatit uani Ultimami peqataanikkut. Taakku saniatigut kryptop silarsuanut aamma pulasussaassagavit Bitcoini, USDT, USDC, Ethereumi, Bitcoin Cash, Litecoin, Tron, BAT, Ultima Smart Coinillu uunga kortimut ikisinnaasussaassavatit. Taamaattumik piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit kortit nalinginnaasoq naammagilersimanngikkukku, unami korti ullormiit ullormut aningaasat atorsinnaassusaa qaffasinnerujussuupput nalinginnaasumik kortinik pigisartakkatsinninngaanniit. Nunatsinnilu Mastercard atuussinnaaffiani sumi tamani atorneqarsinnaavoq. Illillu periarfissaqartussaavutit taanna piffissami tulliuttumi pissarsiariniarnissaanut. Taakku saniatigut maannakkumut aallarteqqereersut tassaapput voucherinik atuisinnaaneq. Voucherinik atuineq tassaaginnarpoq aningaasat pappiliaasanngorlugit gavekortitut taasinnaasagut 20% tikillugu sipaarsinnaallutit aningaasanik pisissutigisinnaasannik pisisinnaavutit. Taakkulu piffissami tulliuttumi cashbackerneqarsinnaapput. Cashback itinerusumik iserfigissavarput erniinnannguaq. Taamaattumik voucherinik atuisinnaaneq eqqarsaatigiinnarlugu piffissaq tulliuttoq nunatsinni qanoq atorsinnaatigiva. Ima atorsinnaatigivoq ulluinnarni aningaasartuutigisartakkagut tamaavisa. Sunaluunniit takorloorsinnaasarput, ineqarneruppat, kiassarneruppat, inuuniutigisartakkagut ulluinnarni, suulluunniit takorloorsinnaasat tamaasa 20% tikillugu sipaarfigisinnaavatit. Piffissarlu tulliuttoq ukiut pingasut ingerlaneranni aningaasat akiliutiginikuusat tamaavisa cashbackertussaavatit Ultimanngorlugit. Ultima akiliutigineqartussaavoq. Akiliutigineratigullu ukiuni pingasuni taakkua akiliutigineqartut tamarmik naafferarlugit 36-rarteruutaat qaammatikkuutaartumik tigusartussaavatit. Nuannequtaalu tassaavoq Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi maannakkorpiaq 11.000-imut killippoq, qummullu nalitusiartuinnavittussaavoq. Piffissaq tulliuttoq qaammatit 36 ingerlaneranni Ultimat utertittakkatit nalituugasinngorsinnaapput. Suliffeqarfik taamatut aaqqissuussaanermini piffissami tulliuttumi annertuumik ineriartortitsinera voucherinik atuinermik itinerusumik piffissami tulliuttumi imaqartussaavoq. Taamatullu atorsinnaasagut nunatsinni maannakkorpiaq tassaapput Ultima Members, Cashback, Reward Pack. Taakkua amerlasoorujussuanngorlutik saqqummertussaapput. 12 eurominngaanniit killeqanngiusattumut qummut atuussinnaassusaa saqqummertussaapput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu piffissaq tulliuttoq atorsinnaasagut nunatsinni amerlasoorujussuanngortussaallutik. 12 eurominngaanniit aningaasat killeqanngiusattorsuarmik atorsinnaasagut takkussuutilerpata, kia naaggaarsinnaassava 20%-imik ulluinnarni inuuniutigisartakkatsinnut, ulluinnarnilu atortakkatsinnut sorpassuarnut, biileqarsimagutta biiliorsarnissaanut, umiatsiaqarsimagutta umiatsiaorsarnissaanut 20% sipaarfigisinnaassallugu naaggaarsinnaaviuk? Naatsorsuutiginngilara. Tamattami pisariaqartittussaavarput ullutsinni inuuniarnermi aningaasaqarnitta akiliisinnaassutsitta atuisinnaassutsittalu ataqatigiikkunnaaraluttuinnarnerani aningaasat atorsinnaasagut killeqaleriartuinnartussaammata. Taamaattumik periarfissatsialassuuvoq cashback-programmerput atorlugu 20% paarlutit ukiullu pingasut ingerlaneranni aningaasartuutit tamaviisa utertissinnaallugit nalitusiartortumik piffissami tulliuttumi pissarsisinnaanerit tupinnassuup naaggaarsinnaassagukku nunatsinnimi tamatta taamaattumik pisariaqartitsivugut. Assersuutitut aamma taasinnaavarput piffissami kingullermi maani Nuummi Brugsenip 25%-imik sipaartitsillarmat cashback programmerput aallartereersimasuuppat uanga oqarsinnaagaluarpunga inuit naapikkukkit illit 25%-imik sipaartutut uanga 45%-imik sipaassaanga. Qanormita eqqarsassagaluarpat? Periarfissaq takkutilerpoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq cashback programmerput mautiaana atueriaaserput annertoorujussuarmik sunniisussaq aallarteruttorpoq. Cashback programmernera imatut aaqqissuussaavoq. 0,1 Ultima, tassaavoq maannakkorpiaq 1000 euro missarpiaa. Qaammatini aqqaneq-marlunni pissarsisaqattaartussaavugut euronngorlugit. 1000 euro cashback programmerlugu, imaluunniit cashback vouchererlugu, piffissami tulliuttumi akilersimagukku, qaammatini aqqaneq-marlunni 1200 euro pissarsiarissavara. Qaammat siulleq 100 euro atuinnarianngorlugu takkuttussaavoq. Qaammatip tullia aamma taamatut, qaammatit aqqaneq-marluk taamatut uteqattaartumik pissarsisaqattaartussaalluta. Tassungaannaq killinngilagut. Cashback programmip isumaa uaniikkami. Ukioq siulleq 33%-i taakku tamaasa Ultimanngorlugit utertittussaavagut. Ultima piffissami tulliuttumi 33%-ikkuutaartumik ukiut pingasut ingerlaneranni pissarsiassarput. Ukiut pingasut qaangiuppata Ultima 0,1 Ultima atorsimasarput tamaavik utertissavarput. Nuannequtaalu Ultimap nalingata qaffakkiartornerani piffissami tulliuttumi Ultima utertittakkagut nalitusiartortussaammata. Taamaattumik ukiut pingasut ingerlaneranni cashback programmerput atorlugu aningaasat ilinnut utertinneqartartut nalitusiartuinnavittussaapput. Ullumikkummi nalinga aallaavigalugu pisiguit ukiut pingasut qaangiuppata nalinga allarluinnaajumaarpoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu piffissaq tulliuttoq ilinnut annertoorujussuarmik allannguisoq tassaavoq aningaasartuutitaqarpianngitsup inooriaaseq illit peqataaffigisinnaagakku Ultima aqqutigalugu. Tassanngaanniit ingerlaqqeriarta piffissami tulliuttumi paasereerparput Ultimap nalinga 10.000-iminngaanniit 100.000 tungaanut ingerlaartussaavoq. Ullumikkullu Ultimami ataatsimik pisiguit piffissaq tulliuttoq nalinga qaffakkiartorpat Ultimaatit nammineerluni immaqa oqarutta 100.000-imut qaqippat nalinga quleriaataa sinnerlugu qaffassimasussaavoq. Taamaakkaluartoq unalu maannakkut paasisassatit tassaaginnarpoq Ultimanik sanaartoqataallutit aallartikkuit piffissami tulliuttumi nammineerlutit sanaatit ilanngussuutileriarpata naggataani pissarsiassatit annertukasinngorsinnaapput. Tamannali qanoq pisinnaava? Imatut pisinnaavoq. Illit nammineerlutit Ultimanik sanaartorsinnaanissamut periarfissaq atorusukkukku Ultima Minterimik peqartariaqarputit. Akuersissut immersinnaanerlu pigilissagakku. Akuersissut pigilerukku, immersinnaanerlu pigilersimagukku, Ultimanik ikisiguit nammineerlutit qaammatit tamarluinnaasa ukiut marluk ingerlaneranni. Tassa imaappoq qaammatit 24 ingerlaneranni nammineerlutit Ultimanik sanaartorsinnaanissamut imminut aqqutissiuuttussaavutit. Assersuutitut kisitsisilertuutsigit, uani kisitsit qaffasippoq Ultima iluitsoq aallaavigalugu naatsorsuineq takutinniaannarlugu. Tassunga naleqquttoq ikisiffissarput, karseeqqatut taasinnaasarput, 11.000 eurolik atorneqarsinnaavoq. Tassungalu ikineqarsinnaasoq tassaavoq Ultima iluitsoq ataaseq. 10.000 dollarit missaanni akeqarpoq. Piffissami tulliuttumi qaammammut 18% ataatilaannguarlugu nammineerlutit ukiut marluk ingerlaneranni, qaammatit 24 ingerlaneranni Ultimanik sanaartorusaartussaavutit. Ikisatillu aallaavigalugit piffissami tulliuttumi nalinga allanngoriartornera aallaavigalugu qaammat siulleq 0,18 Ultimaatit 1.800 dollarimik naleqarsinnaavoq. Qaammatip tullia 20.000-imut qaqisimagutta nalinga 3.600 dollarimiissinnaavoq. Piffissaq tulliuttoq nalinga qaffakkiartornerani pissarsiarisartakkagut qaffakkaluttuinnartussaapput. 100.000-imut qaqisimassappat 18.000 dollarit. Qaammatip ataatsip ingerlanerani sanaatit taama naleqalersinnaapput. Taamaattumik ukiut Marluk ingerlaneranni, ukiullu pingajuanni, aningaasaq Ultima ikinikuusat, qeritinnikuusat, smart contractitut, blockchainimut inissinnikuusat, ukiut pingasut qaangiuppata taanna Ultima ilinnut uterteqqinneqartussaavoq. Taamatullu inissiinerni, blockchainimut inissiigallarnerni, blockchainip akilersortussaavaatit Ultimanik qaammammut 18 procenti ilinnut blockchainip akilertartussaammagu. Piffissaq tulliuttoq ingerlanerani naammassigutta ukiut pingasut qaangiuppata 5,32 Ultimaateqarsinnaavutit, Ultima iluitta aallaavigalugu aningaasartuuteqarsimaguit. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq aamma eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Aningaasat nammineerlutit sanaartukkatit, qaammammut 18 procenti sanaartortakkatit, illit nammineerlutit karsiit iluanut ikeqqikkukkit, ikeqqeqattaarlugillu taassuma sanaavit, compoundingimik taaguuteqarpoq. Aningaasat erniortitat erniorteqqeqattaaginnarlugit piffissaq tulliuttoq karseeraatit immeriartorsinnaavat. Taamaattumik illit qulakkiiginnagassat tassaaginnarpoq piffissaq tulliuttoq nammineerlutit ukiut pingasut sisamat tallimat qaangiuppata aningaasaatit amerlasuukasinngorsinnaammata. 10.000-imiiginnarpat nalinga 53.000-iuteqarlutit ukiut pingasut qaangiuppata naammassisinnaavutit. 20.000-imut qaqisimappata ukiut pingasut qaangiuppata 106.000-iuteqarsinnaavutit. Imaluunniit 266.000-iuteqarsinnaavutit 50.000-imut qaqisimagutta. 100.000-imut qaqisimagutta 532.000-iuteqarlutit naammassissaatit. Uani naatsorsuinermi aallaavittut atorneqartoq tassaaginnarpoq katillugu 21.000 europ nalinga. Taamanikkussamullu piffissap ukiut pingasut qaangiuppata naatsorsuutigilluinnarpoq nalinga 100.000-iminngaanniit suli immaqa qaffasinnerusinnaammat. Isumalioqqissaarnikkut, eqqarsaqqissaarnikkullu, misissueqqissaarnikkullu, assigiinngitsorpassuillu maannakkut pereersut Ultimap ingerlatsinermini ukiut arfineq-marlunni ingerlatsereernermini marlussoriarluni taassuma suliffeqarfiup pilersinnikuusaa allaqqinnaat. Marlussoriarlutik 100.000 dollarimik killereernikuupput. Piffissaq tulliuttoq taanna pisinnaajumaarpoq. Qaqugorpiaq piumaarnersoq uagut atuisutut piffissami tulliuttumi takusussaavarput. Suliffeqarfiummi torrallalluinnarlugu piffissami tulliuttumi iliuuserisaa tassaammata akisussaassuseqartumik tikkuuteerannguaq indikatorit. Qorsorpaluttumik nalinga akia ajunngilluinnartuuvoq, illit pigisat piffissami tulliuttumi tuniniarsinnaavatit. Sungaartumiippat affaa qeritikkukku pitsaaneruvoq, piffissami tulliuttumi pitsaanerusumik nalinga takkunnissaanut, qorsorpaluttumik peqqinnissaata tungaanut, qerititat taamaalillutik amerlanerussammata. Aappaluttumiippat sapinngisamik tamaasa qeritikkukkit ajunaaruteqarneq piffissami tulliuttumi ingerlassaatit. Unalu qaammat 60 procenti, 40 procentimut iluanaarutit agguarneqartarnera imatut aaqqitaavoq. Illit nammineerlutit dashboardini 60 procent nakkartartussaapput. Taakkunanngalu 60 procentininngaanniit sanaarninngaanniit ullormut 1 procenti tigusinnarlugu sumulluunniit illit nammineq atorsinnaavat. Neriuppungalu una paasiinnassagit piffissaq tulliuttoq Ultima sanaartukkatit nalikinnerani uninngatikkukkit piffissaq tulliuttoq ukiut marluk pingasut ingerlaneranni uninngaterusaarlugit. Taamanikkussamut nalinga qaffakuttoorpat ullormut 1 procent tigusartakkagut nalitoorujussuanngorsinnaapput. 40 procenti illit nammineerlutit karseeraatigut allinissaanut aningaasat immikkoortinneqartartussaapput. Atorneranilu, akiliutiginerani, qeritinneranilu procentiisa ilamerni ikuallanneqartarput atoqqittassaajunnaarlutik. Taamaalilluni nunarsuatsinni Ultima tigussaasut sanaartoraluarluta ikiliartuaarusaaginnavittussaapput. Atorneqarneralu annertusiartuinnaavitsillugu ikiliartuinnavittussaapput. Taamaappallu suulluunniit atorneqarumalluinnartup nalinga qaffakkiartuinnaavittarpoq. Qerititseqattaarnerlu pigutsigu blockchainimut inissikkutsigit tassanngaanniit tigusinnaanerit ukiut pingasut qapparnaartarpoq. Ukiut pingasut qaangiuppata taakku qeritinnikuusat tamaasa utertikkumaarpatit. Ullumikkut 11.000 dollarit missaanni naleqarpoq, ukiut pingasut qaangiuppata qanermut naleqassava? 11.000 dollarit missaat qeritissimagukku imaassinnaavoq ukiut pingasut qaangiuppata 100.000 dollarinngorluni uteqqittoq. Paasiumaarparput. 10.000-iminngaanniit nalinga aallartikkami, aallarteqqaarnermi 10.000-imiippoq. Ullumikkullu 11.000-imiippoq. 11.000 ataatilaannguarpaa. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit qerititseqattaarnerni qaammatini 24-ni 0,18 Ultima ataatilaarlugu utertartussaavoq 10.000 dollarit ikisimagukku. Piffissaq tulliuttoq nammineerlutit sanaartorusaakkatit amerliartuarusaarsinnaapput Ikiseqqeqattaarnerlu atussagukku ulikkaarlugu immertariaqanngilaq. Ulikkaarlugu immerukku qulakkiinnassaaq uuma qaammatip naannginnerani immersinnaassutsip qaffannissaa. Immersinnaassutsimullu attuumassuteqartut minterinik taasartakkagut akuersissutitallit assigiinngitsunik akeqartinneqarput. Akit assigiinngitsut uani arfineq-pingasuinnaasa takusinnaavasi, kisianni assigiinngitsut 12-iupput. Akikinnerpaaq immersinnaanera minnerpaajuvoq, akisunerpaaq immersinnaanera annerpaajuvoq. 110 eurominngaanniit 550.000 euro tikillugu immersinnaassutsinik peqarpugut. Piffissaq tulliuttoq uuma juuni tikitsinnagu, uuma qaammatip tullia tikitsinnagu, ukuninnga pisisinnaanerit taamaallaat atuppoq. Taamaattumik naatsumik oqaatigalugu eqqissilluta tuaviorpugut. Ultimanik sanaartoqataarusukkuit, Ultimanik sanaartortuusugut maannakkut nunarsuatsinni millionit arlaqanngilagut. Taamaattumik inuit takkussuuttussarpassuit uagut nammineerluta økosystemitsinni, tassa pissuseqatigiit ataqatigiit iluanni atuinissami Ultima pingaarnertut akiliutigineqartartussaavoq. Ultimalu akiliutigineqalerpat takorloorsinnaaviuk illit taakkuninnga sanaartortutut inissisimalersinnaanissaat? Inuit millionilikkutaat takkukkunik piumasaat illit sanaartorsinnaagakku. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit sanaartorsinnaasat inuit piumalluinnagaat Ultima ukiut marluk ingerlaneranni sanaartorsinnaavatit. Piffissaq naammassilernerani Facebookimi grupperput Ultima Green Team maannakkorpiaq 575-imik malinnaasoqarpoq. Suli amerliartorusaarpugut. Piffissaq tulliuttoq siammarternissaa periarfissatsialassuuvoq. Taamaalioruillu aallartereersimaguit aningaasarsiutigisinnaanerit ilinnut qalittuararsuusinnaavoq. Telegramimi gruppeqarpugut assigiinngitsut. Ultima Green Team. Taakkua linkit akiuusinnerulaartukkut Messengerikkut siammarneqarumaarput. Pissarsiarisimanngikkukkillu uani saqqummiinermi aggersaasorisarninngaanniit pissarsiarikkit. Akornatsinni assigiinngitsunik sanaartukkatsinnik USDT-nik imaluunniit Ultimat, PLCUX-inik pisiassaateqartoqarsinnaasarpoq. Taakkua soqutigigukkit Facebookimi imaluunniit Telegramimi pisiniarfeerannguarput aqqutigalugu pisiniarsinnaavatit tuniniaasinnaallutillu. Pisussat assigiinngitsut Ultima Green Team Eventip taassuma iluani ikkussuunneqartarput. Imaassinnaavorlu illoqarfissinni piffissami tulliuttumi pisussaqarumaartoq. Taamaattumik taakkua gruppit pingasut piffissami tulliuttumi malinnaaffiginissaat qulakkeeruk. Eventit imaassinnaapput illoqarfitsinni caféeqatigiinnerit, saqqummiinerit, imaluunniit illoqarfikkuutaartumik uanga peqataaffigisanni Zoomikkut nassuiaanerit, apeqqutit akissutaallu qanoq suleriaaseqartoqartarpa suleqatissarsiorneq ingerlakkaanni. Suullu eqqumaffissaappat assigiinngitsorpassuit eqqartorneqarsinnaasarput. Piffissaq tulliuttoq illit peqataaffigisinnaasat Ultima nunarsuatsinni allannguisussatut takkunnikuuvoq. Inuit atuisuusugut 2,5 million sinneqalereerpugut, maannakkut 3 million tungaanut ingerlarsortupilussuuvugut. Pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemimik taaneqartartoq aatsaat taama torrallataatigisoq ukiuni taakkunani, ukiut sisamassaanni ingerlatsininni aatsaat taama torrallataatigisumik takusaqarpunga. Taamaattumik inuit piffissami tulliuttumi assigiinngitsuninngaanniit tusartarumaakkassik ilimagiumaarpasi. Ilai oqartarput ukapaatitsiniarneruvoq. Ukapaatitsiniarnerusimasuuppat maannakkut saqqummiineq ingerlassimanavianngikkaluarpara. Iternga tikillugu misissuataareerlugu, ukiorlu ataaseq sinnerlugu ingerlatereerlugu takusinnaavara piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik uatsinnut iluaqutaasassamik sakkussatsinnik tunniussassaqartoq. Taamaattumik ilissi maannakkut aamma siammarsaaffigineqarpusi. Suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik ukiumut aaqqissuussisarpoq eventinik taaneqartartut. Piffissaq tulliuttoq Europami pisussaq, Berlinimi pisussaq, maj 27-ani, kalaallit pingasuulluta maannakkut peqataaffigisussaavarput. Ukiaru oktoberimi, novemberimiluunniit Dubaimi annertuumik aamma ingerlatsisoqartussaavoq. Tassunga peqataasussat kalaallit amerlanerukutoorumaarpagut. Berlinimi pisussami Ultima Momentum Convention Europami pisussaq. Piffissami tassanerpiaq Europamiissaguit, Danmarkimiissaguit, Berlin qanittuararsuuvoq. Soqutigigukku saaffigitigut qanoq ilillutit tassunga peqataasinnaanertut suli inissaqalaannguarmat. Una saqqummiineq ilinnut sakkussatut atugassatullu siammarsaanermi atorusukkukku qanorsuaq atorsinnaavat. Piffissaq tulliuttoq inuit Zoomikkut peqataasut 50-inngorsinnaagutta ippassaani saqqummiisoqarmat ullumikkut peqataasuninngaanniit marloriaataanik amerlaneruvugut. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq sapinngisamik illit siammarsaaqataallutit aallartikkuit tullianimummi saqqummiisoqalerpat ataasinngorpaasinnaavoq. Inuit marluk uani takusinnaanngisatit peqataanngippata. Taakkua aggersakkit soqutiginnillutik peqataappata makitariasaarsinnaapput, marloriarluta makitsissussaavugut. Minterut tassalu karseerannguaq mikinerpaaq 110 eurotnik nalilik marloriarlugu makitsissutigisussaavarput, inuit marluk pinnakkumaarput. Maannakkut saqqummiineq naammassilerpoq, arlaannillu apeqqutissaqaruit immiussineq naammasseriarpat apeqqutissatit apeqqutigisinnaavatit. Una piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Uanga una suleriaaseq soqutiginartippara, nammineq sanaartorusuppunga Ultimaniit suleqatissarsiornertaalu ingerlallugu. Piffissaq tulliuttoq suleqatissarsiornertaanut tunngatillugu qanoq pissarsiffigineqarsinnaanera tusarumaarparput. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagitit, erseqqissaatigiinnassaavarpullu una saqqummiineq tassaaginnarmat ilinnut ilisimasanik ingerlatitseqqinneq atuartitsineq taaneqarsinnaasoq. Illillu nammineq isummersorluaqqaarlutit piffissaq tulliuttoq Ultima silarsuaa, blockchainip silarsuaa itinerusumik iserfigiartorsinnaavat. Naqqaninngaanniit ilisimasassat tassaaginnarput allanngornissamut piareersimaffigisaqarnissaq. Neriuppunga pissarsiaqarfigisimassagissi, apeqqutit akissutaallu maannakkut iserfigilerpagut. Uunga saqqummiinermi siammaasoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit illit aallartissinnaanerlutit, aallartinnissamut piumasaqaatit annertunngimmata. Linkimik nassinneqartussaavutit immersuillutillu, immersuereeruit ingerlaqqittoqarsinnaavoq. Qujanaq malinnaagavit.